Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad neqqim kra n tegnatin anda ad d-nawi kra isallen. Umbeɛd, ma tebɣam ad d-tikim, ad tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 80 88, ad d-tawim tiktiwin-nwen, ad d-tawim ṛṛay-nwen diɣenni ɣef wayen i fi d-nettawi, ɣef le sujet principal, ladɣa tarbaɛt n JSK ara yuɣalen ɣer les entraînements, sin ɣer-s diɣenni ɣef temlilit, donc le match amical i d-itteddun i la JSK ara d-yilin ass n letnayen, ma yebɣa Rebbi, u diɣenni ad d-nawit ɣef wayen nniḍen, ɣef les news, sya u sya, ladɣa le comité des supporters i ixeddmen yiwen n leqdic d ameqqran, tamiwin yemxalafen tmurt, di Lbwira surtout, di akken yerza Lbǧaya, d'après akken i d-nesla. Donc, ad nqimet, ad d-nawit ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tikim. Mulac, nekkni ad wen-id-nqeddem kan les informations i d-nhegga i wass-akini, tamezwarut d la liste i d-yeffɣen les joueurs, la réserve n la JSK i d-yeffɣen s wudem unṣib ass-akini, anwa wikini, anwa i d imyuraren akini, la réserve, nhegga-d la liste, ad awen-tt-id-nesɛeddi, wa wen-tt-id-nɣer, donc la réserve, llan wid ur qualifyin ara i l'équipe senior n la JSK, donc ad kecmen di l'équipe la réserve, ula d tinna tesɛa azal-is, axaṭer d tinna i d l'avenir n la JSK ɣer zdat. Anwa wikini? Ihi, ha-tt-a l'équipe de réserve i d-yeffɣen s wudem unṣib ass-akini. Iɛessasen les buts, donc les buts, Ḥemdad Karam, Ramḍan Abdellaṭif, Ben Cebla Usama. I tlata yid-sen, les défenseurs, Mekidac Nassim, Nechat Fares, Kerroum Ahmed, Crifi Tewfiq, Zeɣad Yasin, Ben Belɛebbas Muḥemmed Ilhab, Busahla Amin, Mazari Salim. Les milieux de terrain, Larfi Hudayfa Ben Brahim, Selmania Islam, Ben Celluc Massinissa, Amrani Nazim, Sayed Rabah, Bouaziz Kusayla, Abdoun Kamal. Ma d les attaquants, Houari Sid Ahmed, Crifi Mohamed Younes, Boualia Kusayla, Naït Salem Massinissa, Saɛdudi Faisal, Nasri Bahaddin akked Lɛamri Massinissa. Donc, d wikini i d l'équipe la réserve la JSK i tesɛa akka la réserve. Donc, d wikini i d l'avenir n la JSK, lḥaqiqa. Donc, wikini ad rnun ɣer la liste nniḍen les qualifiés, bac ad teẓrem belli tarbaɛt n JSK d lluzin tameqqrant, mačči kan akka ad as-yini yiwen teshel taluft. Yella leqdic d ameqqran i yettwaxedmen deffir n wikini akkit, aṭas n wid i iqeddcen fell-asen, ama di l'administration, ama d les techniciens i yettabaɛen, i iwezznen leqdic-nsen, mačči d yiwet, Mebla ma ḥkiɣ-awen-id, llan wid yettwalin kan JSK mi ara telɛeb di le stade, netta dɣa aṭas n leqdic nniḍen, aṭas iɣeblan i tt-ittabaɛen, aṭas iɣeblan i tt-ittabaɛen imḍebbren, u diɣen imyuraren, aṭas n tidi i d-ẓemmin bac ad aẓen ar zdat di les entraînements, di leqdicat yemxalafen. Voilà, ilaq imdanen ad ẓren akkagi. Lexbar wis sin i f ara d-nawi, ad d-nawi ɣef le préparateur physique n la JSK, Rodolphe, iwumi serrḥen bac ad d-ikcem ar tmurt n Lezzayer. Ad d-yeddu netta akked umyurar Buleḥya ass n lḥedd, ma yebɣa Rebbi, le même vol i ara d-yeddu bac ad d-ikcem ɣer Lezzayer, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan ssrabes n taywant n la JSK, la communication n la JSK, i iqeddcen yiwen leqdic d ameqqran, pratiquement tetteddu ad temḥu akk leqdicat nniḍen, les pages Facebook nniḍen, kullec deg-s, kullec yetteffeɣ-d, kullec ur ttɛeṭṭilen ara, de plus en plus ur ttɛeṭṭilen ara, ils sont rodés di la communication, qu'on salue, d lɛali ma kemmlen leqdic-agi, ncallah ur feččlen ara. Voilà. Donc, lexbar wis tlata, ad d-nawi ɣef le match ara turar ass n 2 novembre akini, tarbaɛt n la JSK, nettat akked NR Zeralda, dagi deg unnar umenzu n novembre n temdint n Tizi Uzzu, d yiwen n match ara iɛeddin mebla ma ḥeḍren-d les supporters à huis clos. Akken teẓram, les conditions sanitaires, elles sont strictes. Voilà, yella wanda, même les matchs amicaux, waqila di Tunes, ɛla ḥsab akken i t-id-ɣriɣ di ttawil n internet, waqila di Tunes interdit même les matchs amicaux ur ttilin ara. Voilà, donc, d wikini i d isallen essentiels i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, ad d-nini kan yella leqdic, nenna-d le comité de supporters n la JSK, akken i d-ibanen melmi kan atan iqeddec sya u sya, ɛla ḥsab isallen i d-itteffɣen di les réseaux sociaux. Donc, qeddcen, rezzun sya u sya ɣer imekwan yemxalafen n tmurt, surtout dagi tmurt n Leqbayel, di Lbwira, di Bgayet. Neḍmeɛ akka kra n wussan deg ad sɛun lweqt ad d-nawi aselway le comité de supporters akini, neɣ le club de supporters akini, bac ad nehder yid-s, ad d-ifk ma yezmer un bilan, ar wanda yerra, amek i yufa akkit lḥala. Nettraǧu ad t-nwali yeqqel-d ar dakini, bac ad nettaṣel ladɣa d uselway amɛiwen-ines, i d-yettaṣlen déjà yid-neɣ, nehder bac ad nexdem timlilit yid-s, u ad aɣ-d-yini ɣer wanda tteddunt temsal. I lweqt akini, leqdic-agi ameqqran i txeddem la JSK di tamiwin yemxalafen, deg iḥricen yemxalafen, ixṣimen n la direction n la JSK, ladɣa Crif Mellal, ula d nutni atnad, ula d nutni qeddcen dans un sens inverse, neɣ en opposition, di Facebook, surtout di les pages Facebook yettwassnen, anda ssawalen ɣer yiwet tikli ara d-yilin, yebɣan ad d-yili dagi di temdint n Tizi Uzzu, ur neẓra ma d-yili neɣ xaṭi. Yeḍra-d déjà un appel abrid iɛeddan dakini akka i yiwet tikli, une marche, meɛna ur d-telli ara, axaṭer drus n wid i d-yerzan, voilà, d'après akken d-nwala, drus n wid i d-yerzan, donc ur d-telli ara la marche-nni, u diɣen ur neẓra ma tella ssebba nniḍen, ur neẓra ara ma tella ssebba nniḍen. Voilà, donc, ayagi iḍerru-d bac ad nxebber, nekkni on fait de l'information, hein, ulac nekkni ayen, imi ara d-nawi l'information, c'est dans l'intérêt générale bac ad fehmen imdanen d acu i d l'information. L'information, mi ara k-id-yaweḍ lexbar, xas ur k-yeɛǧib ara ad tesleḍ. Voilà. U lexbar, xas ur k-yeɛǧib ara, ad tessiwḍeḍ tiswiɛin. Donc, bac ad fehmen, teẓram, mi ara ken-id-yaweḍ lexbar n diri, obligé ad tesleḍ, xas yeɛna-k, diri-yak, Allah ɣaleb, d winna i d lexbar yellan. U kečči diɣen tiswiɛin ad tessiwḍeḍ lexbar n diri i win i tḥemmleḍ, ad s-tessiwḍeḍ, axaṭer diri-t lexbar-nni. Donc, nekkni, d wagi d le métier-nneɣ, malheureusement, nettawi, nettarra, nettawi lexbarat, nettarra i tama ar tayeḍ, voilà, bac kul yiwen ad iẓer. Di lexbarat i d-nhegga ass-akini, tella yiwet la page Facebook yettwassnen, qqaren-as Wlad Ɛin Nneɛǧa, Wlad Ɛin Nneɛǧa, fidèle à la JSK. Ɛin Nneɛǧa-yakini d yiwen ukartyi ajdid i d-yeffɣen di Lezzayer Tamaneɣt, xas yeɛni d aqdim cwiya tineggura-yakini. Donc la page-akini tuɣal-d, acḥal ayakini niqal teḥbes, ur d-tettbin ara, tebluki, neɣ ttwalin-tt kan wid iqerben ɣur-s. Tuɣal-d i lweqt akka i yella leqdic contre la direction de la JSK, ur neẓra s'il y a cause à effet, meɛna d ayen i nkunstati, teqqel-d la page Facebook-akini, Wlad Ɛin Nneɛǧa fidèle à la JSK. D yiwet la page yettabaɛen aṭas, enfin, tesɛa un nombre d'abonnés d ameqqran s waṭas, donc on suppose ttabaɛen-tt wid tt-ittabaɛen, donc teqqel-d ussan-akini réactivée, toujours hostile à la direction de la JSK. Donc, llan-d aṭas n leqdicat ɣef wayakini, l'hostilité-yakini, anda ṭṭalaben ad iruḥ le CSA, ad iruḥ Crif Mellal, la direction-ines, et cetera, et cetera. Ɛla kulli ḥal, ẓran-t akk yimdanen wakini, mais meḥsub kan on fait un peu le point. On fait le point ɣef leḥwayeǧ-akini. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ ass-akini. Ass-akini d ass n 30 Ṭuber 2020, d ass am wass-akini, ihi, yesmekta-yaɣ-d yiwet la page dɣa n Mekla Info, i ɣ-d-yesmektan d ass am wass-akini, 30 Ṭuber 97, ideg yezweǧ Meɛtub Lwennas, ad t-iṛḥem Ṛebbi, akked Nadia Meɛtub. Donc, d ass am wass-akini i zewǧen, i d-tella tmeɣra-nsen. Donc, nebɣa ad t-id-nesmekti. Ma d iḍelli, asmekti nniḍen nebɣa ad d-nesmekti d win yesseḥzanen, d ass am yiḍelli, 29 Ṭuber 2019, i tewweḍ leɛfu Ṛebbi tnaẓurt tameqqrant Ǧamila. Leɛmer-is 89 iseggasen di leɛmer-is, isem-is aḥeqqani Bacen Ǧamila, tama Iɛeẓẓugen, voilà. D acu nniḍen ifi nebɣa ad d-nawi lexbarat n wass-akini? Ma ulac, ur qwan ara lexbarat ussan-akini, kullec yeḥbes, mazal le Covid yettali, le Covid yettali, u les mesures de confinement sont prolongées i 19 lwilayat di tmurt n Lezzayer. D acu kan, le confinement akka ad yuɣal di 11 n yiḍ arma d 5 n ṣṣbeḥ, mačči ɣef 6, u diɣenni ad iḍul ɣef teɣzi n 15 n wussan. Di Tizi Uzzu, gar yiḍelli d wass-a, yennerna waṭṭan s 18 imuḍinen, neɣ imuḍan. Di Bgayet, 19, di Lezzayer, 98 imuḍan, di Wehran, 26, di Batna, 33. Ttḥadarut iman-nwen, aṭṭan-akini yuɛer, ttḥadarut iman-nwen. Voilà, d wakini i d isallen i wen-d-xeyyreɣ ass-akini. Il y a pas grand-chose à se mettre sous la dent. Voilà. Grosso modo, d wakini i d isallen i wen-id-xeyyreɣ ass-akini. Ma tebɣam tura ad d-ssiwlen, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini a wen-nessemḥes. Tanemmirt. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Voilà, teslam-d lmusiqa cwiya d tamecṭuḥt. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, remarquiɣ dihna Brahim, Brahim, i leɛnaya-k, il faut pas pousser trop loin ayen ur ilaqen ara. Tenniḍ-d ayen d-tenniḍ, ça s'arrête là, il faut pas en faire un sujet, mačči d wani ad tuɣal d tayen ad ɣur-neɣ. Wi bɣan ad d-yiki yid-neɣ, mreḥba yes. Wi bɣan ur d-ittik ara, ur d-ittik ara. Ilaq, akken qqaren, il faut respecter les règles u xlaṣ. Les règles, la chaîne-nneɣ, l'émission-nneɣ, elles sont claires. Win ur sent-izmiren ara, ur d-ittik ara, llant les directs nniḍen, tella même yiwet la chaîne anda hedder wac ḥebbit. Tella akkagi. Donc, nekkni ur neḥṛis yiwen. Il y a des règles, il faut les respecter parce que d nekkni ara yettqabalen lehmum, d nekkni yettqabalen leqdic, leqdic nekkni t-id-yettheggin, nekkni t-id-yessewwayen, d nekkni t-id-yesserbayen. Voilà. Donc, ma yella le respect gar-aneɣ, kul yiwen yefhem iman-is. Ma ulac, ma ulac, ulac. Voilà, ma ulac, wamara. Donc, il faut pas insister, Brahim, mulac, tu seras obligé ad k-bloquer, ula d keččini. Voilà, il faut pas pousser. Tenniḍ-d awal, abrid, mačči daɣen ad txedmeḍ manifestation ɣef temsalt-agi i d-tjebdeḍ dinna di le Top Chat. S'il vous plaît, qqim kan di lḥedd n wayen yellan u xlaṣ. Wi bɣan ad iruḥ, ad iruḥ, wi bɣan ad d-yuɣal, mreḥba yes, kul yiwen s leqder-is, d acu, kul yiwen il respecte les règles de fonctionnement. Imi ara nhedder ɣef temsalt, ilaq ad neqqim di temsalt-nni, ur netteffeɣ ara, ur d-nettawi ara les fausses rumeurs, ad tent-id-nbalansi akka, en direct, ur neqbil ara les rumeurs, ur tent-neqbil ara, yiwen ad tent-id-yawi, ad tent-id-iḍegger akkagi, ur tent-neqbil ara. Voilà, tanemmirt, j'espère tfehmeḍ-iyi-d a Brahim, quand même, teẓriḍ, xaṭer l'insistance, ça crée un état d'esprit xaṭi. Ad neqqim kan akka d atmaten, kul yiwen s lqedr-is. Voilà, nettkemmil, ad nernu, ad nkemmel ciṭuḥ, ad wen-id-sɛeddiɣ le calendrier de la Ligue akini, de la Ligue, waliwet-tt-id, donc la saison 2020-2021. Ur tettut ara kan ass n lḥedd ad tili tedwilt-nneɣ, Dimanche Soir Foot, akked gma-tneɣ Racid Ḥamudan. Ma yebɣa Rebbi ad neqqim yid-wen, u ad d-nawi isallen, u diɣen les commentaires nécessaires i icudden ɣer terbaɛt la JSK akked le football en général. Tanemmirt, nettkemmil. Akka ttwaliɣ, newweḍ-d taggara n tedwilt-nneɣ, il n'y a pas grand-chose ussan-akini, par principe, ttuɣaleɣ-d bac ad d-nawi les informations nécessaires. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Di ddunit, wa ibennu, wa yetthuddu. Ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi d wid ibennun. Tanemmirt, ar tufat.